Oh, hayi, eyona nto iphambili kule event kuba irekhognayiza ootishara. Into ke leyo ethande unqaba kakhulu. Kanti bona ootishara indima abayidlalayo iphambili kakhulu kwisosayethi. Now abafane ke babe nethamsanqa lowongwa. Yet umsebenzi abawenzayo ngumsebenzi ongenawuze wenziwe nangubani na, because bona baqonqa umntwana bamenze umntu. But eyona nto iphambili ke into yoba ekugqibeleni bayavuzwa ngokwemisebenzi yabo. Into leyo ndiqonda into yoba iyabavuselela umdla kuba kaloku badakumbile, ba-frustrated, zizizathu ngezizathu kuba kwi-education unemicelimingeni emininzi. Kodwa ke xa kukho ezi zinto zifana nezi awards zivuselela into yoba batsho babe nomdla, bazingce, bayithande imfundo ngakumbi nangakumbi, uba ukhona umntu obakhathaleleyo. Itsho loo nto, which is good. Ndivuyele kakhulu nam. Eyona nto endinoyithetha mna kubantu abafuna uba ngootishara sukufuna uba ngutishara kuba ungakhange uthathwe kumaziko emfundo ephezulu. Don't join teaching ungena-passion yayo. Mayingabi yondawo yokuphambukela, yiya kuyo uyazi into yoba mna ndifuna uba ngutishara. Mayibe lubizo, ungayi kuba ufuna iprofeshini, ufuna imali, ufuna uthi, yiya kuba utheni, unobizo. Nantso mna into ephambili kuba kaloku udityanisana nabantwana, funeka ubathandile, funeka uthini, but i-teaching ifuna umntu okwazi unyamezela and oyithandayo le nto ayenzayo. Yona is a very nice profession. So ngase umntu ke ngoku aye ezazi into yoba mna ndingulo mntu ndinguye, ndifuna uba ngutishara de liphele iphakade. Yeah, it's a nice profession. Yeah. Whittlesea TV, the pride of Whittlesea.